Gwetwo Isaac niwe ucio ari okuo nigukite kumungetia Ithaka we nie njetagwo Ithaka tawe ndika ni menyaga ogwo Ithaka ndika mamenyirio horo ucio uko bro aje akena bro utio brother uko sawa very good naendelea aje baba na ni ari thoni Niaigua thoni ona ngimunyitaigua mundu ni athie no ona ni ace abiro kamba gwika uria kamba connect ni connect tweka uria ni aje hizo uko fiti good ndakena ni kumukora chonjo ni arathi na mbere wega riu thaice chonjo yani ni arahota kwikirwo guikario gwe wiki very nice thank you so much twacokeria ngai ngatho ni undu wa mundu gwitwo Isaac na nona rika karumu kega kahorerwe wiki karumu gatheru na thengie ni kuiga rumu ya Isaac itheru shiko thengie ni kuiga rumu ya Isaac itheru thank you at least hatheru hau ndingi muruta mahitia ndirona ko thutha uyu thutha uyu riu kwanja Isaac hena kariera kega gatirisha twake twiri kariera wega thaka muno we are happy for that. So thank you so much Aizo diaje wana zisha kene iruta wira ni racoka ni athikiriria wow haya ndona hena mukondero wi haha na hena wheelchair haha hana tari electronic kana ni iyo mushuhiti hau haya iyo ni awiro ri gutebutwo ni ino ni ya wikira miruki haya ono wikira miruki oni no hendirwo ni murata uria wako tutahotire kuonana uria wa haya take tu nore irutaga wira ono thitima thitima ni ciora okay no uharukagio guo wa kindira undu mirukite kuma twere uguo haya uguo ni ta mubira alafu ri waiba ukaiba ru no guo mukondero haha uthiite riu ndungithio thi aikaraga iguru ona ni akomaga akigaruraga we mwenyewe wow na alafu ni urungaga mugongo ya tondu ibaga tunyumu tutu tukahana tumipira ndio tuonete okay ukahata ai mupira riu ukamukomia hau iguru ndego kigua tera ndani akomaga nginya ona ndagitari ririo karingi akorwo ni amuthondeka kila kinyamu giki miruki akomaga nginya thaa igiri cia utuku okay wow yeah that's good siko tarehe kana kau nigetha andu makione kari okuo ndui matige keriga makonete ge kanini na ndakora mwana ahana kiri arakura ta mubebe kana ta rurio niguo kama undu igaga buda ni aje mama kihigi kurite kirerete mambo yangu wewe sasa salimia watu fanya hivi fanya hivi mama wakinenehete na ikahana ithe ni mwana kama hana ithe ageko halaji ndigwa ciana go hana ithe riu andu mangenda guguchochari akiona ko matirona ni ako ona ngithii kureka gati hana ithe ri chocha tu gikahana ithe ona hiyo ni ona gati hana ona hani Eli kaneka gikuhana ithe. So thank you so much ngukite kugetia mundu gwitwo Isaac na ndakora chonjo thank you so much ni undu wa gukimuiga wega ciko na kumumenyerera no murathi na mbere wega very good Isaac muthi na mbere na kumuiga wega ni njui ngai ni akumumenyerera tiguo so thank you so much mbarikiwe zaidi Aizo garana garanas all right thank you so much and God bless you.